Committee pokkottun bhante diye asole bondona dosila, ami ekka pujo guri ami tore prarthona guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Uposthit bek dangor gurbagun, aro sei loge amar posaba satro satri, sei loge jidukkun gonyo manyo ecche manuj ecchon. Te ama program an agede olode mo part so je Metta prayer with speech, mane hakkon hoda hona satro gunotte, audience unor amar mongolotte, aro sei loge metta prayer. Te program an arambo guribar agedi, jehetu ami bekkun Buddho dhormobolombi manuj, te bekkunore mui hojoli gurim ja jagatte bojinei oleyo, ok mone ole sandal pinni, bekkune at jur gurinei tinbar ami song gurinei namo tassa hobong. Ja jagatte boide udo no poribo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Te mo part-ot sorboprottom mui amar satro gunottei, posaba gunottei, mongolottei hoyekkan hoda babi ecchong. Sei poredi mo speech-an thum guribar agedi te mui moitri bhabona guri jemboi. Senottei pottom mui jen hoi jem, ecche begottun ekke mo speech-an mui hoi jem, bej jere guri moitri bhabona bo. Te uposthit amar Aujor MLA sab Doctor Buddhodon Babu, sei loge amar hojpeye Executive Member Councilor Durjodhon Babu, amar ex MLA bahi Minister Nirupam Babu, Student Unionor President Jagadish Babu ar Mohila Somitittun je ma bonun, amar Upasika Monika Chakma, Upasika Renu Chakma ar Upasika Mondira Chakma soho jidukkun ecche gonyo manyo manuj, satro satri ecchon, bekkunore ei program-anot patturu turu. Ecche ibot solette olode bej gurinei siuno nange ayojon gora oye ei program-an, jei amar gom posabagune tara gom result gurinei guri tarare MCSU-ttun ba hoito MLA sab dagiyettun, society-ttun tarare laptop distribute gora obo. Hoyek din agedi hoito ekbar oi jeyegoi, aro ekbar oi jalloi. Senotte jigunottei ecche ei emba program ayojon gora oye. Tara nangani olode ekko Suren Chakma, Anita Devi, okay. Anita Devi Chakma aro amar Sitti Suren Chakma, tara je exam-ot dol result gocchon, tarare mui hub patturu turu janang. Sei loge aro gelle baro program-anot jidukko manjore laptop diye oye students pojabaunore, jiunor excellent result gurinei guri, sei pojabaunore mui mor monor murottun hub gorom gorom hojpana ar patturu turu janang. You did well. Toma exam-ot, toma ei hard work, tomar dedication, tomar sacrifice aniye toma idu gom result ani di. Hono ekkan easy process nei, uguredi bile bor magibegoi. Hono ekko uguredittun bile debotai, hono jone bile attan ubo gurinei bor dibogi, gai gai bile porikket gom result olo. Iben ami expect guri no pari. Je result-an tumi achieve goccho, je position-ani tumi achieve goccho, sei position-ani sompurno tomar hard work, dedication ar sacrifice-or darai oye. Ei dhoronor posabaunore felicitate gorana, tarare ekkan gift dena, birat ekkan tarar moddhe utsaho jogei dena. Ei program-an jara organize gocchon, tarare mui senotte dhonnobad dongor. Te ei program-anottun jara aro onyo posaba, tara hoito ejo septoman achieve guri no paron, hintu tara inspiration pei jebakkoi. O, somajor moddhe je hono ekkan gom ham gorile, jenare ama somajjoi appreciate gore, tarare respect gore, felicitate gore. Ei program-ane onek kisu amar posabagunore aro inspiration dibo tarare. Ecche mere idu tumi dakkode olode moitri bhabona guribatte bari gom. Te sei loge loge mui ibeno hombe je Bhogoban Buddho dhormot ami do moitri bhabona guri pari bek poran bolar mongol kamonatte. Prottek manucchoror iben ekkan sot quality, poran bolar proti moitri bhabona guri parana. Mogorami manye por baledi dei no pacche, poran bolar proti meye doye nei, durbhabonai jiguno monani boron, tara moitri bhabona guri no paron. Senottei je hono ekkan ham guribar agedi Bhogobano nang lonei loi bek poran bolar proti moitri bhabona gurinei guri ekkan program arombo gorana, ei chetonagan jiguno monot jakke mui sigunore appreciate gorong. Tobe ecche satro satrigunore iben mui hoi jem je Bhogoban Buddho sikket emon ekkan jadu, emon ekkan magic nei je satrogune porikke hure hure bhante idu jebak, bhante ekka holommo dhori de, paj gorong para. Buddhism noi iben, satrogun. Something big achieve guribatte ole jen tomattun begottun ekke gora puribo, ham gora puribo de, hard work gora puribo de. Toma holommo silo griper ba je hono ekko holom nineni bhante dhori dilo, namotte chap tin bai hoi dilo, ba pani bodolot angulo mada ekko pure dilo, siyen hene ebile tumi porikket dol obogoi. Iben hintu true Buddhism noi, blind faith. Senottei amattun jen gora pure siyen olode hammo o puribode. Ama Changmagun Bharodot nana state-ot side sitte guri agey. Tripura hoite, Arunachal hoite, Mizoram hoite, ei moddedittuno jodi gome gurinei bijirei sele, posabar sikke dikkettei begottun bej jara bej tenga horoj goron, sigun olakke amar Mizoramor ma bappune. Mizoramor, iye, Bharodot jidukko Changma jedokkani state-ot agon, se state-ottun begottun bej posabar lega porattei tenga bej gurinei horoj goron, sigun olakke sombhoboto Mizoramor bab bei ma bonune, ma bappune. Hintu ibeno sotto gome guri jodi sele, je domoge ami bap magune posabagunottei tenga poije horoj guri, hoto kisu dedication guri, hintu se onusare result-an je hom eje. IAS odondoi hole Tripura hulle good, ama jado manuj advance odondoi ona dorkar. Arunachal-e manuj bor bor officer central-ot ek bek Arunachal-e, bek Tripura hulle dega jatte. Ami bap magune jettoman ekkan tenga poije horoj goron, se onusare result peleyo hintu settoman ami achieve guri no pari, jettoman ekkan aja loi ba tenga poije uro oi, tenga poije bap ma une hoj penei pei posaba unore don. Hittey successful jettoman ona oi dorkar, jettoman achieve gorana dorkar, sen hara hittey achieve gori no paron ama posaba uni. Agedi mo research-ot udi ecche de seran karone ama Mizoram-o pogun hoito jettoman successful ona dorkar, jettoman ekkan achieve gorana dorkar, sen gori no paron seran karone. Te ikkunu hoyek bojor bidiredi dega jatte ikkunu pacchan karon oye. Sei karonani mui hoi dibatte chesta gorim. Posaba uni hando gurinei suni theba. Ibot daga oyede ami success ba ama goal-lo, ama target-tan hingiri achieve guribong. Senottei hono ekkan jibonor moddhe suk ba successful je hono ekkan achieve guribette ole ham no gocche bade, sok katte bade bana attani melinei meli bor magile honodin edo noi. A strong determination lagibo. Begottun ekke sot achieve guribar agedi amar moddhe heyet hi peja hoja age, mane hi hi dage pajarai moddhe iye bacche guri age, bojong hacchek bacche age, seni akke sine poribo. Jemon ekko manuj jodi bottoi jaide oi gari loi hono hitte jebatte ole, tar garigan check gora poribo akke, chakkabot pump age ne nei, mane aba age ne nei, ba garigan ba bottan bile hana oye nahi, ei dhoronor ekkan sa poribo, se poredi te lot di pare. Thik todrup ama student life-ot ba ekkan something achieve guribatte ole mo moddhe hi age, mor moddhe emon ekkan hi mistake age jiyen mottun pele dena dorkar, iben achieve gora poribo. Seran karone bej gurinei ama Changmaun, iye, ama student-un failure hudukko ba hi jettoman achieve guriber settoman guri no paron, ei seran hacchekkanar karone ikkunu aro ekkan nuo nigille gereng hacche no jeyegoi ikku. Seni hi? Hoito jara achieve guri no patton, sigunor moddhe dega jaide tara alsi, hard working noi, alosso, hard work no goron, ek nombor. Di nombor olode, they have no morality, tarattun hoito ekkan adorso, ei dhoronor gom jinis, gom achar bebohar, ei jinisseni hom. Jemon ole mod hana, party denagoi, 70% bile attendance lager, bole bole bile onorom 30 30 ei oide. Jemon ole porikke hure hure ebar ole principal le idu sube sube hoda hobare loi, jemon ole sap hoyek hajar tenga dim. More ekka gurinei allow gorna exam dibatte. Ei dhoronor dega jai, this is reality. Onek iyet. Senotte hidi discipline nei bojong hamanit ei dhoronor odonor guri. Tin nombor olode amar moddhe jen dega jai impatience, dojjo sojjo jinissan hom amattun. Ekka hosto pele no parim biyar, give up dibar mone hoi. Ekka ei dhoronor dojjo sojjo gai sone soi bar bar, bar bar chesta gorim. Ei quality-an hom. Ser olode jadi mok lona ba hi jadi bojana. Ama posabagun jadi bolon ba hi jadi bojandoi. Tumi babi so, er bade baba hono rokom jum gori garai, bui gori garai, ba sigon sagon sagori gori garai, hono rokom amare manage gore. Ei je inflation, mane pojabire dam, onek somoy sagori bola oleyo horoje no pojai, ektal tenga poije baji no paron. Sei ghor giritti salanar poreyo ama posaba, iye, bap magune tenga poije sagori gori garai hiju peleyo, bap magunore somehow, bap magune posabagunore somehow manage gorodon. Se somoyot hi degong ole ami er bade baba jum gurinei, bui gurinei, baj pabinei ba ton pat bejinei ba sigon sagon sagori gurinei guri hono rokom manage gorer. Jen gottung san mui ejo baba pockettot at boreye. Ek jora joda lom ole baba pockettot at boreye. Battun jigun hangor, habor sugorani jeni urongor, siguno baba income-ottun. Se sere sere ama posabani hi gori de degong ole, er bade hono rokom horoj loi lai hono ekko tenga poije somehow manage gori garai mo baba more hono rokom matric pass goreye, class 11-ot, 12-ot porongor. Ejo song porjonto je hono ekkan lager baba pockettot at boreye. Nijo horochan nije ami ejo bhat hette siguno babattun hangor. Se sere sere ekko bo anilegoi, se sere sere ekko jamei anilegoi, se manuchun harai successful oi no paribekkoi. Jadi mok lonagan iju somoyotte, hiju somoyotte bad di to poribo successful obatte ole. Te 5 number bo olode ekku jen recently mui add gocchong mo research-ot pacchen dangor dangor karon. Sen olode over use of mobile phone. Mobile phone-ot dubi thanagoi, game helana, bonduk maramari, PUBG hoite PUBG, hi hi ji helebak. Ei dhoronor mobile addiction onei oi, munucchorine, posabagune addict odondoi. Seni gotte ette munucchorun onek somoy aggressive oi oi, monan sonchol oi jai oi. Se dhoronor posabagune lega madile concentrate guri no paron. Mobile bej jara hoba hara hobak, mobile loi helek helek jara guribak, sigono monani tarar fickleness bej oi jai, choncholota bare, tara age je dhoronor gurinei 1 ghonta lega madile jedokkani pora monot pore pari dak, seni monot pore no paron. Karon idu judi bade bo hare hi text gocche, halloi hudu bonduk maramari gocche goi game-ot, iyani gurinei monan concentrate noi. Jar phole hi oi? E online ok, offline ok, e game-ani loi hone oi, monani aggressive oi, short temper on. Bap ma une gom ades upodes dile sokke sunibar mone no oi, thak thakibar mone oi, jeredi rag ude hoi. Ok, mone hole gecche gecche practically prani hotta noi di ai PUBG helele. Changmar ba Buddho dhormot agede poran bola marile pap oi prani hotta. Hintu PUBG helene hele, mobile-ot game helene hele, jodio practically hoito prani hotta no on. Hintu in the deeper level, monano bidire, ta monane reaction gorer aste aste ta subtle level-ot beri bidiredi iye gore murot, ta monane maramari gorer, ei dhoronor reaction gorer. Aggressiveness-an ekkattun ekka, ekkattun ekka bari jai oi, seni gotte gotte mane il noi tarattun. Se somoyot jodi bap ma jodi honde oi, put bakka goi hole, edo hon ole mui pet purile he mamene tor hiye tokko no hono porede, mui hi hono bange nahi? Ei dhoronor uttor dibe posaba eniyo agon. Aggressiveness-an bare loi di sokkene. Ham horojo hoda bad, onek somoyot bhat jadileyo posaba une rag oi jando ei dhoronor. Ei inir olode mane disadvantage inittun. Senotte over mobile use gorile, ei dhoronor gorile. Bap ma tenga, posaba lok, put lok ba satro satri, bap ma tenga misuse guri no do. Instead, se jaganot bap ma tengagun tumi save guri do, bap ma tengagun gom hamot lago. Bap mai hameye tenga loi jodi biri hede oi ami, mod hede oi, ganja hede oi, ikkunu amar ei Kamalanagaror moddhe emon ekkan poribesh oye, mui gurogun loi hara hong, deal gorong hobor pange. Bekkun no oleyo, majority students olode begottun gom je pobo sibe biri haide. Bekkun no oleyo, majority guro. Jibe begottun gom pobo, jaro ye gom beji innocent o, sibe tale biri heye bo. Se poredi ganja heye, se poredi drug mariye, mod heye, beer heye, ei dhoronor mui practically hobor pang, mui onek posaba loi dealing gorong. Even setto 100% no oleyo, maximum po, I think 80% posaba ei dhoronor iyet lagi agon. Sini amattun bad de puribo. Bap ma tenga honodin jindi pai waste guri no diba. Borong soyong nije hiju tenga hamei paribar moto, hono ekkan tenga income guri paribong nahi, se dhoronor bhabana bap ma sit purona. Gella barot Lunglei sidu ekko puo, ama Lunglei district-o sindittun status toyede, ham gorer loide, building-o ham gorer loide. Mui denedi message dong loi iye gurobo. Mo hotte, "Ei, tui hi ham goror, purani? A tui ekke ekkere hi ekke joda pinne, hi madi pidi e dhoronor hi goror tui?" Hoide, "Bhante, building-o hamot jeyonge hor Lunglei, 500-600 tenga pangoi hor mui. Jokke jokke tangorong hoide hamot jange." Mui hongotte, "O put tongo, sadhu, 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 e dhoronor puo prai hom dega jai. Tui je hamot jeinei je jokke sokke tar school noi, college noi, hamottun tangore, se somoyotte hamot jaide. Okto okto redot o guri pare bile sidugo hamani, Lunglei building-o hamani, dinot o guri pare, se dhoronor ham thai tarattun, light-o porot." Te mui tare sadhubad dongotte, "Sadhu, sadhu, sadhu, tongo, sadhu, sadhu. Tui je ekbar hamot jeinei je 500 tenga pacchoi, mone no gori tui bana 500 tenga hamor. In fact, gome guri jodi babi saj, 500 tenga to baba dagire tui bol dotte aro sahajjo gorotte, why? Ekdin tangorocche somoyanot ham gurinei guri je 500 tenga, 600 tenga ekdine tui pacchoi. Sigun doi tui mobile recharge guri paribe, mobile bekkunottun lage ajkal, satro ole yo onek somoy dangor oye aro BA porer, graduation gorer. Mobile-o recharge guri paribi. Aro hamot gele sandal loi paribi. Aro hamot gele joda loi paribi. Aro hamot gele habor subor loi paribi. Ei, tui jodi ei tengagun building-o ham guri garai no hamede, se tengagun to ma babottun iye no pelun. To abe gocche beji pelun doi, ada beji pelun doi, sudi tenga loi pelun doi onole, jum gurinei hoi ekko guri bhat peyon doi onole, sei solun bejinei beji ole tenga poije tore jogar gora pelun. Senotte tui building-o ham gurinei guri ekko BA porotte manye, building-o ham guri guri je ekdine je 500 tenga 500 put, tui bana 500 tenga no hamo. 500 tenga to baba dagire bol gotte se siyen babibede se hoda hoyong. Aro je hamot jokke tangorot hoyong. Ei dhoronor adorsobadi posaba amattun oporibo. Te ma babe tenga provide gotton de sendoi. Unnecessarily jindi pai horoj no gorana. Jittur pare tenga save gorana ei jinissan posabagunottun sige poribo. Babe tenga poije dedon de ai, mai tenga poije dedon de ai. Settoman too much luxurious, jindi pai unnecessary horoj ini bondo gora poribo. Sei bei bonuno hodagani ekka babi sode ama Changma posabagun. Gorib gorib, adame adame je dhoronor rungrang jagat posabai oneke iskulot jei no paron de. Why? Tara bap magun gorib, dress hini di no paron. Tara bap magun gorib, hatta holom hini di no paron. Tara bap magun gorib, ek jora sandal hini di no paron. Sei jagat hon baba mama sagori bolade sendoi, hono rokom more manage gorode sendoi, mui bile over luxurious guri solim, sen noi, borong save goro, jittur pare simple living, high thinking guri soline soli, sei bap mai donde tenga uno jittur pare haje dol lega pora sigibatte. Jen ekkan hatta holom, je kuno ekkan dorkar oye, assignment lega porer, ei goi sei gora porer, sini bekkani bap mai provide guri paile sini enjoy gorana dorkar. Hintu unnecessarily horoj gorana, indi ekka, undi ekka, bike no dile bile morim boi diye dogon ole, mobile an bile hi hi nigille de, OnePlus, 2 Plus hi hi nigille ekko dhorile 30, 35, 40 hajar. No ole lega madi duk noi, ei sei mon mani bap mare no gore, iyanye jiddi ei dhoronor bap ma loi iye gocche guri dhomki diye ei dhoronor gurine hoda noi. Onek posaba than, unfortunately, nijor demand an bap mai fulfill guri no dile, threatening don, mui suicide gorim, morim boi, don ole bap ma atte dori dek magon, noi, gom noi. Jibonot suk santi hebatte ole tui joto tui tenga poije bola ogoi, suk santi no ebo jodi bap mar buro burir ashirbad no thai de oi, senotte bap ma loi hono ekkan ei dhoronor guri no pare. Borong sei tengagun bap mai tomare afford guri palle oi di paileyo, se tengagun jitto pare save gurine guri hi guriba? Oi sei posaba ama bei bonun gorib gorib jagat, jibettun hagoj hinibar tenga nei, holom hinibar tenga nei, ekko dress hinibar tenga nei, hini di seyo punyo obo sokkene, ashirbad peba. Sei gurogunoyo huji obak, tara bidde pebak, tarar bap mauneyo ashirbad dibek. Tui habu, mone hole no sino dok tomare. Tui habu obe, haji obe, habei hud obe. O hojpene peje mo pobore je ek jora sandal hini dile, boi dibe hini di dile, ashirbad dibe, se ashirbadtani ham dibo. Sei tengaun save gurinei guri, ami jigun unnecessary indi undi horoj guri, se tengaun jittur pare save gurinei guri, joma gurinei tona. Deba pode gade bongode, adame paraile bongode, ekkena hujuruk guri manuj sandal nei guri bongonde, hono jone imagine goccho, ami do nitto sandal di. Sandal nei guri bongi jeyo bana homola na oran duo podot, adamo hoda bad dinei di. Ek pak hei para no jebo, pire poribo de ekkore thengo badani. Sei jagat onek buro buro manuj, ei dhoronor gorib manuj dongle pada pada habor sugor. Nije tenga save guri garai sale, se dhoronor gorib manjore ek jora 99 tekke sandal hini di seyo. Salam goccho, siyune ashirbad dibek. Put tui hapu, sandal ek jora hini dile. Ei dhoronor punyo ham gorana. Bojongottun gomot divert gorana, tenga unore gom ham gorana. Ei ashirbadtani ye tomare jibonot suge, santiye, happy, prosperity, peacefully bajibette help guribo. Sandal nei guri honna berai? Head of the department sandal nei guri beran? No beran. Businessman sandal nei guri beran de? No beran. Nahi bor bor officer, ei dhoronor manuj tenga bola, bui jobin bola manye bor bor leader-e sandal nei guri beraden de noi. Sei manuchchune sandal nei guri beran, jiunottun tenga nei. Sei manuchchune habor subor hajor bijor pada pada guri beran, jiunottun tenga poije nei, gorib. Sale ei dhoronor jar haille se tenga poije save gurinei guri ekko buro manjore sandal hini di seyo, ekkan gajja hani di seyo, ekkan 99 tekke ekkan hani ba jiye hini di seyo, ashirbad dibak. Ei dhoronor guri tenga poije unore gom utilize gorana bobissode suk ar santi obo. Seni loi. Te hard work gorana, jinghanir moddhe ups and down, struggle, joto struggle gurinei guri, onek somoyot ami nana iyeganore duj di, te ami struggle no guri. Of course, struggle gurinei guri je manuchchune onek songhorsho gurinei guri jara jinghanigan baneyon, jara tara ekkan goal achieve gocchon doi, je hono ekkan target achieve gocchon, se dhoronor joto hosto gurinei guri, joto duk penei be ekko manjo dugottun udi enei ei gom jagat lungegoi, se dhoronor munichoror story porinei pori bej manob somaje inspiration pan doi di. Senottei ei je hard work gorana ini sob somoi amattun gora poribo. Don't always blame misuse, leaders and discrimination you face. Mane sob somoi ei Mizo un doi sagori no pai, ama leader un doi sagori no pai, bhai ama Mizo une discriminate goron, bana ini hone hoi jodi ami lega pora nijo hamani no guri de oi, sale se manuchun sorbo jebakkoi, torbo jebakkoi. Ei hamani umore prithibit solve noyo obo. Ekkan nole ekkan jaguluk tai prithibit bek problem ani honodin solve no oi. Senotte bana bana oi je Mizo une bile discriminate goron, government e bile nanagan rule banai amar against e bojong no gorana dorkar ini, munichoro bekkuno soman odhikar ona dorkar. Hintu bana bana ei bahanani banei banei leader-ore duj dinei di, bana bana Mizo duj dinei di, ei duj dinei di jodi ami lega pora no guri, sale ama jinghanigano duge duge jebode. Ini bekkani thebo, tobuyo adi ja poribo de, ini sere sere amattun. Se dhoronor dedicated, devoted manuj o poribo. Sale imagine je B R Ambedkar-o hoda, je Ambedkare Bharodor Songbidan legi jeyegoi gelle hille Republic Day of India palelakke, sei Songbidanore lagu gocchonde Bharodot. Ei Songbidan Dibos, Gonotantro Dibos palelakke, Projatantro, iye, Republic Day palelakke gelle barot Projatantro Dibos. Honna lekke se Songbidan? B R Ambedkare. B R Ambedkar-o story jara jara pocchon, ami hissu discriminate peng no oi. Tara do pani hebar moto odhikar no elode. Guruye, sagole, emane, gadai, bileye, sugore gadi paron ekkan sorat. Munichorone oi gadi no paribak B R Ambedkar dagi manuchun. Jigun ST, SC, OBC, Dalit, Mohadalit hi hi pori ami ajkal. Ei dhoronor manuchun Hindu dhormot sudro jati ijebe jigunore banye hoyon. Pani hebar moto odhikar no elode. Jei manuccho iyettun LSC pass gurinei guri, Londonottun LLB, LLM pass gurinei guri, je manucche ba dokkota onei oi ecche. Barodara sidu rajabore promise guri di jeyede, jehetu se rajaboi tare lega sigeye. Elegoi tui ama idu iskulot manuchunore sige pebegi. Jokkene office-ot jeye eto boro degree holder, idukko degree B R Ambedkar-or jidukko elak, hara jonor no elak tokke dinot. Sei manuccho office-ot gele eto ingse goronde, se ba sikkito onar poreyo. Register-un ade ade goji no dibekkoi, hajor bajibode settoman iye mone goronde. Huk guri mela don doi di, mone hole muot lagok, mone hole heyet lagok, ei dhoronor guri. Sei B R Ambedkar jodi give up guri do, sei B R Ambedkare ei iskulot gele, ekbar do iskulot jiyede nolkup, ui je pump di di pani borey di se dhoronor iyettun, pani daje oran oye, hor pai pani no don uccho jati brahmonune. Hintu moribar okto oye na pani daje. Ei pani nolkuppottun pump di dagi pani bori heyede. Hoi soi pori jeyegoi iskulot, o honna hi olo, honna hi gocche bile. Pani bile, pump-o bile opobitro oye, guru muttoi suddo gora poribo. Ekkore bile ospriccho manye docchon. Honna B R Ambedkare pump dinedi pani nigillegi, sen heyede, pani tiroj mariyede. Mer heyede ada mora hojong. Ubotte payedi, bhat hebar motto tattun jaga nei de, ei dhoronor manuj. Sei B R Ambedkar iskulot gele tare alada guri bojande. Bagigun rumo bidire bojibak, Ambedkar dagi baredi bojibande. Karon gin gore parade igun ospriccho, se dhoronor discriminate goronde. Iskulot gele onyo ekkan hoda bat ek logeyo buji no pariyoi. Hei no parim ar se iskulot je jai jodi give up guri do B R Ambedkare, sale Bharodor Songbidhan legi lagai eto boro mohapurush ei dhoronor ekko history create no gotto. Dojjo, sojjo, patience ei jinissan laibo. Ami ei discriminate face guritte ini hissu noi. Ek loge hei pari, ami tei pari, hospitalot jei pari, iskulot boji pari oi. Tara ek loge heiyo no paron, teiyo no paron, bojiyo no paron, hissu guri no paron de, ei dhoronor obosta. Pani pojjonto hebar odhikar nei, senne discrimination. Jokke America sidu te lega sigelloi. Ranga manucchunottun discriminate gora hai dak hala manucchun, negro gun, se hanguruk hanguruk sulun. Okto okto Bharodot sei dugor hoda idot tulede, jehetu hala manucchune ranga manucchunottun America sidu discriminate gora han, se black man-un, African-un. Te tara okto okto jehetu igune discriminate gora han, Ambedkar dagi sigune discriminate gora han. Friendship oi jan dodi ai bejara song song separation-ot theye manuj. Ei sei dugo hoda hobulo gotte gotte ek somoy sei negro somajje unore te hoide, tara jidu mane emon discrimination, mane ekkan jagattun paniyo hei no pacchi. Nijor heyer sababo mui jodi ekko sudro jati onge oi, doccho B R Ambedkar dagi jati onge oi, mor heyer sababo Brahmono idu no pottogoi, ei dhoronor discriminate. Tara matka earthen pots, matte thoba gottonat banney guri thebande, haron sep pelele prithibiyen hajor obo, Brahmonune sannye guri discriminate gottak tara. Punedi soron dara banney, haron thengani loi huj barile prithibiyenot theng obodan bajibo, mui ekko sudro jati, senotte senore pobitro obatte lejo dokke guri ekko soron dara banney guri bonga porede mor. Why? Se soron daraboi pobitro guri dido nahi dhortigan, prithibiyanore. Ei dhoronor discriminate gora heyonde. Se dhoronor B R Ambedkar dagi face guri ei peyon doi di. Aro hi odo? Matte toba iye guri pedak, te aro gondi pini bere pedak, gondi. Gandhiji and Horijon puri peyon obo onek manye ijde. Gongrong, gongrong, gongrong. Ami guru sagolore suk pebatte hudu jeyene hudu gaccha loi hobor pebatte gondi tangei di dei rogore para. Sokke dinot Ambedkar dagi bongsogunore gondi tangeye guri bere pedak. Haron sudro jati jadon, ei hajor manucchun nimno jato outcast-un jadon, sen Brahmonye dagi hobor pedak building-o ugurottun. Gongrong, gongrong, gongrong gondi madat di guri thebande, senne discriminate. Prithibir jogodor moddhe Bharodot jenne discrimination elo, hoito onyo jagat no elo obo. Sei jagattun B R Ambedkar dokke manuj jodi udi ei parede oi, give up no dede oi, ama ini hissu noi tarar loi compare golle. Senotte bana ei leader duj dinedi, bana bana Mizo duj dinedi, law bore, rule-ore duj dinedi, ami jodi lega no made guri thei, sale nijor jinghaniyo noi, nijor dukkon ami baribonge. He, tomar valuable time ani iskulot no jeinei, lega pora no gurinei, bana bana manuccho somajje loi song gurinei guri, iye, waste no goccho. Ei party dinei di, ei picnic, ei Biju, ei sei somajje loi bongi bangai adda mari marai je manucchune somoy nosto gorodon, ikko career banai de, life banai de somoyanot, se manucchune bobissode, sei je manucchun loi party dinei di hijek garinei ari naj gan picnic-ot jeinei je tui iskulot no jaj, lega pora gome no modaj, give up gocchoj iskulottun, iye oi jeyocchoi. Sei manucchun umorbo thedo noi ei amot puttiyeni. Ja mokko, ja ghor giritti loi tar mada ja uluk oi jabogoi. Ek somoy tomar ghor, tomar giritti, tomar mok, tomar puo, tomar suk osuk bekkani nijot noi, nijo iyegan nije samala guribo. Se best friend-un, se hojpeye somajjegune sahajjo gora edak noi. Bej ole ekbar udor tenga dibekke, didiyo bar ode sud dim bi se hodagan hoboribo. Sud dile iye odo nole aro sot sonar ubo ei dhoronor goro bajjo made uribo, ei dhoronor obo. Ja ghor giritti tar oye debo, ja iye loi tar mada ja luk jokke. Ei ikko somoyot somajje loi phulo bala ham gurinei guri jodi iskulon ba career-an bojong golle, bobissode siyonotte duk ebo. Dream big, mane bor bor dream banana. Ei je ami Mizoramo posabagun eto hado songsaran jen nahi bana bana indi moonlight munno loi ekkore indi bana bana rajmondolo munno ei bidire oyede dokke ei dhoronor. Senotte duniyar manuj, duniyar songsar, duniyar society hi dhoronor guri soler, ini babana, dream banana. World most beautiful mountain bile Fuji mountain jene je selfie marana goi, ini ole dream goro. Dubai sidu jene je horoli hurot bile gari salana goi, bile bor bor shopping mall-ot bazar gorana goi, ini ole dream goro. Seni achieve guribatte hi gora poribo? Lega sige poribo, tenga poije hamei janana sige poribo. Senotte dangor dangor dream gurana. Songsaran bana bana ei bidire noi, hada hatti onek kisu hebar sebar jinis, duniya songsarot dol dol jinis age. Ini imagine goro, ini ekka babo, ek somoy lungi pari oi para, ei dhoronor gurinei. Trying now is better than crying later. Ekko Ingrejidi hoda agede. Trying now is better than crying later. Ikkunu try gorana siyen olode poredi jeinei je hana nanganattun, jehetu ikkunu try na golle poredi hana poribo, duk pebogoi. Hana poribo, sogolani pora poribo, hosto gora poribo. Senotte trying now is better than crying later hoide Ingrejidi ekkan hoda agede. The more hours you work now, the more hours you chill later. Jedok bej ikkunu hard work goroj, ham goroj, lega pora sigoj, totoi bobissode future-ot tui enjoy goribegoi, tui gom somoyanore enjoy gori paribi. Study while others are sleeping. You will enjoy while others are regretting. Je manuchchune manye gum jade somoyot lega madadon, mane manye mod hadondoi, hara hadondoi, bap ma hoda no sunon, indi undi party dena, hijek hara hari gottonde, se somoyanot je manuchchune lega madadon, hard work gorodon, you will enjoy while others are regretting. Se manuchchune party, bap ma hoda, buro buri hoda no sunon, tenga poije indi undi party sakki bor bor lageyon bap ma tenga. Poredi jene je tara bobissottan dol nei obo goi, bap ma de soy sompotti loi ekko poja pai umor bo hei no pare. Nije survive gorana, earning gorana ei jinissan sige poribo. Senotte je manuchchune ikkunu mane lega madadon, manye gum jade, hulu bala ham gotte, se manuchchune bobissode enjoy guribekkoi, ui je ikkunu jibone hulu bala ham gurinei guri somaj nosto gorodon. Be so busy improving yourself that you have no time to criticize others. Aro ekkan hoda agede. Emon busy ona, emon ham gorana, emon mon dinei lesson-ot monot dina ham gorana, that you will have no time to criticize other. Manjore criticize guri guri ei se ei ini somoy no dena, busy guri dena. Birthday, picnic party, New Year, al paloni, party gurinei guri bap mar tenga horoj guri no do. Borong real birthday ole sei birthday sidinne bap mare tenga poije save gurinei guri, mane ui se party dena goi, beer hena goi, hijek hara ei hijek hara ri no gurinei, singiri tengaun waste no gurinei, birthday sidinne to bap mare ekkan gift hini de. To bap mattun ashirbad lo, atte borungattun ashirbad lo. Gorib manjore hono ekkan bhag guri de goi ja. Bhikkhu sromonore adamot jeinei je ei dhoronor Bhogoban Buddhore pujo gorloi ja, batti anga goi ja, bek poran bolar proti iye gorloi ja. Te iben olode mor message-an. Te ekkan appeal olode amar bap ma uno sidu. Posaba palana olode sobai nole 25 bojoro project ibe. E pudelung bile oi gele oi jindi bere paron senne noi. Posaba unore gom sikke de poribo amar. Posaba une buro buri loi hingiri hoda hon. Gorib manuccho hingiri hoda hon. Morjon sujjon loi hingiri hoda hon. Manner age ne nei. Sil sodachar palan ne no palan. Ini bap mattun dristi de poribo. Onek somoyot ami ajkal ekkan fashion oi jeyede hi guri, 16 bojojje puo ekko matric pass gocche, pade bonge Lunglei, Shillongot ba Delhi sidu bara gorot. Tumi nijei hobor po, 16 bojore, 17 bojore ekko matric pass gore. Sei puobo sidu jeinei je bara gorot thai oi. 16-17 bojojje manjor mentality, tarar hormones hi dhoronor oi, hobor pana dorkar ekko posaba ijebe. Senotte je posaba, je manucchune sidu bana bana puobore 17 bojojje, 18 bojojje, 19 bojojje puobore Delhi, Shillong, Guwahati toyon do, idu Bhogoban hojai toyon do je sigune. Karon idu bap ma salot tele, bap ma dristit, bap ma tole tenei te jodi posabai deng paji guribatte mone hoi oi, sidu te bara gorot age hoide, te olode boss-o te se goranot. No guribo emon ekkan ham no tebo do ole. Senottei onek somoy baredi thandoi de posabagun 85% puo mui honge. Maybe more than 85% puo gome lega no madan, iben ekka bap ma une hel rageba. Mor onek experience age ei ugure. Senotte bana bana tenga poije agon, ei posabo bej no do se dhoronor guri. Aro hi guribak? Hostelot tobakkoi, 2 bojor tobakkoi, 3 bojor tobakkoi, 4 bojor, 5 bojor, ei dhoronor gurinei gorot no anon. Sen otte otte mon uromba oi jai oi. Lalpa lalpa, Allah Allah, Jesus Christ gotte gotte mon utola oi jai oi, idu ele Buddho salam gottang no magon sigun. seni hiyal raga puribo. Senotte bojore bojore time-e time-e posabagun jokke gorot ejon, o ede hiyongot jei bile put, jei bile bandere ekka siyong diyoi ba ekko bande dagi gorot ekka siyong habei, Ponchosil lobong goi di, batti angebong goi di. To aju dagire salam guri ama society-r bekkani grassroot level-o hobor ini sigede puribo. Onek bap ma hi guri hobor honde, BA pass gocche ta bobo, MA pass gocche, piyej hudi no jane, alu hudi no jane, onekke proud feel goronde, eto sugi di ai ta bobo mane piyej hudi no jane de. Noi, se dhoronor posabagune hi guribakkoi? Ekdin do tara hiyegani dangor obo, ami buro obongoi, bap ma seba gorana loi alsi guribo egunottun, haron piyej hudana yo siye no docche tui. Joto majon ok, joto iye ok, posabagunore survive gorana, ham gorana ini sigede puribo. Grassroot levelot munissoror suk dun bujon para ei emotion ani, ei teaching ani de puribo. Aro ekkan appeal olode amar teacher unore. Ikkunu ami sebo ode, Ramkrishna Missionot ekka sujug pedung, JNV-t ekka sujug pedung, omukkun channel age nahi bhante dor ba omuk idu gele obo nahi, ekkan free school, gom school pedunggoi. Ei dhoronor onek manye babon. Are amar mastorun, ama sidu peyede power ani jodi ami gome utilize guri de oi, ekkan schoolot 10 12 bo mastor agon onek somoyot. Private schoolot lega parode, gom result ode government schoolot hitte no paribo? Ekkan ekkan government school hajar hajar lok lakh ugure beton pan ikko mastore. Se jagat private mastore pande Bhogoban map guruk, bari hom, hona thik noi. Senotte private school-unit tara jodi e dhoronor gom result guri, e dhoronor patton de oi, jei mastorunore 1 lakh, 1.5 lakh beton dinedi, siyeni hitte sale result do noi. Of course, bana mastorunor duj noi, guardianoro duj tebo, onyo onyo poribejor duj tebo. Senotte ami jodi idu agede school-oni, idu agede power ine, ama idu jedokkani power ikkunu song age, inire jodi gome utilize guri, amattun JNV thoga no puribo, Ramkrishna Mission thoga no puribo, Christian Mission thoga no puribo, Lalbagh Mission thoga no puribo, hissu mission thoga no puribo. Ekkan ekkan nijor adamot JNV oi jebode, ekkan ekkan nijor adamot Ramkrishna Mission oi jebo oide. Senotte ami je jidu duty-t potto sar, ekka ja hok politically motivated oni hok, je hono karone oni hok, tui transfer oi oi, oi oi. Tor dhormo olode lega sigide na, wholeheartedly, pure-heartedly. Ei reality-gan jidinne accept guribo, ama school-ani dol obo. Senotte ja duty te jodi guri de oi, onekke bap ma duty bap ma, ba mastoro duty mastoro jodi guri de oi, ekkan ekkan adam bagini bor bor Ramkrishna Mission-o dokke school obode ami. Sei jagat onekei onek bile sidi ama school-ani posaba uneyo hono ekkan bidde no pan. Very unfortunate, lega pora jedokkon porjonto dol nei obo, sedokkon porjonto ekko jat balet guri hei patto noi. Senottei ejo posabagun aro onekei BA MA pass one oyo, five precept hobor no pan, Ponchosil hobor no pan, bap ma uneyo siyen no di ami. Oneke bap mayo hobor no pei, e dhoronor. Bhogoban Buddho dhormor sikkegan tumi dekko Bollywood movie-t, oh my God, ekko film baneyonde. PK nange ekko film baneyon. Duniyer Bible, duniyer Koran, duniyer Gita dhori dhori mistake docchonde siyot. Acchonde religious book-unot hi bhul bhala jinis lega age ini. Gottoi control gore, ugurettun bor dibo, ei sei dega jai de. Tumi hono PK movie-t, hono Oh My God movie-t honodin no dego Bhogoban Buddho dhormoganore ei dhoronor rojona gotte. Why? Buddho blind faith no sigei de, bhul bhala gal no made de. Sokkun hadi dega mui tomare hoja em ini no hoi de Buddho. Tumhehi kiccaṃ ātappaṃ akkhātaro tathāgato. Are ham tottun gora puribo, porishrom tottun gora puribo. Bhogoban Sommok Sombuddho bana pottan degede, scientific, rational, logical. Ei Oh My God dokke, PK dokke movie-t jodi duniyar religion-anire manye jodi rojona guri guri ado jar mari mire aji parande oi, Bhogoban Buddho nangan ekbaro hitte no eje, why? Bhogoban Buddho sikkegan scientific, rational, kormo ar kormo pholo ugure di oye. Senottei ami hoito ago jonmor punyo bole ok, je hono ekkan karone ok, Bhogoban Buddho dhormo sikke idu jonmeye, ami BA pass, MA pass manye unfortunately Ponchosil hi hobor no pei ejon. Parang hisab puni jara American, European agon, Ponchosilore hi nang donde? Buddhist Foundation Precept honde. Mane Bhogoban Buddhor sikkegan begottun Tun ekke sigibatte gele jiyen hobor pana dorkar ekko munissoror basic foundation jare hoye. Ei dhoronor foundation no ole jiyen ekkan uguredi building udi no pare. Thik siyen Ponchosil no ole Buddho dhormo suru no oide. Senotte Ponchosilore Parangi sappune hi honde? Buddhist foundation precept honde. Bhogoban Buddhor sikkeganor begottun pottom poidebo Ponchosil. BA, MA pass manjore jodi ekko ekko dagi dagi hoi, amiyo iye moddhe Ponchosil hobor no pei. Te posabare hi sigei dibo? Senotte soyong dhormogan nije hobor pana dorkar. Posabaunore sot achar achoron sigina dorkar. Otherwise, bana bana jodi ami education dide oi, morality gom teaching no dide oi, se posabai bap ma hingiri respect gore, buro buri hingiri respect gore, borjon surjon doi guru tagol loi hingiri hoda oi, bap mare hingiri hi hoi, bhikkhu sromon doi hi bebohar gore, hissu hobor no pang. Ugure ugure oi jebak koi di sokkene. Sei goron moddhe suk santi edo noi jodi morality no thele. Bana bana tin tala, ser tala building en doi bank balance 2-3 million agon, sen doi honodin santi jinghani hadi no paribo. Jodi morality no thele, adorso jinissen no thele, buro buri bap ma borjonor proti sroddha bhappan jodi munissoror cooperation, coordination, consideration ei jinisseni jodi monot no eje ekko munissoror, aseni sil sodachar loide ebode. Senottei bekkun sugi thago. Sej porjonto Bhogoban Buddho Dhormo Sangho sidu prarthona gorong. Bekkun jennai ecche posabagun, ecche jedokkani hoda hobolo, ittun sikke lonei loi emon ekkan ham no guribongoi, ei dhoronor songkolpo guri jaboi. Ecchettun dhori emon ekkan ham no gurim, je hamandoi mor gedi guttit mor bap mar mono duk obo, sogo pani poribo, bonijej poribo, ijjot bijjot jabogoi, ei dhoronor ham no gurim. Sei hamani gurim boi, je hamandoi mo bap ma buro buri itto sodummo huji on, iben mor jinghaniyenot suk santi eje. Ei dhoronor songkolpo guri garai jeyoi. Sale mui ikko Buddho dhormor songhor nang lonei loi bekkunottei moitri bhabona gottim. Bekkune ajur guri sunibong, sejendi te tinbar sadhubad dibonge sokkene. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba dhammanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu te. Sadhu, sadhu. Bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Suni pelong.